ความสามารถในการที่จะแข่งขันในระดับของนานาชาติได้เนี่ยมันมีหลายด้านไม่ว่าจะเป็นการมองในเรื่องความสามารถของคนที่จะต้องมีองค์ความรู้ทางด้านดิจิทัลที่กว้างขวางและลึกซึ้งซึ่งอันนั้นก็เป็นจุดหนึ่งในการวัดความสามารถในการแข่งขันแต่จุดที่สำคัญซึ่งคนในโลกเทคโนโลยีนะครับอาจจะมองในจุดนี้น้อยก็คือความสามารถในการแข่งขันที่มองในเชิงโครงสร้างของทางด้านกฎกติกาและกฎหมาย In this era for rapid digital transformation the need for legal certainty cross-border interoperability and trust in digital systems is more urgent than ever show that achieving cross-border paperless trade could increase global exports by $900 billion. This is accompanied by a reduction of global trade cost of 8% on average. I can safely say with Thailand, we really have a successful example of large developing country where it is fully engaged in the digital economy and is fully engaged both on the operational and technical side and on the legal side. All trade today are digital trade. When the sellers and buyers started talking to each other, they definitely use the digital communication solutions. I think the number one challenge is resistance to change and the lack of understanding about what the law is trying to achieve. Digitalization is no longer an option. It brings efficiency, it brings reduction in costs, it basically brings sustainability, transparency, and all the attendant benefits of digitalization. More and more, there's a growing expectation that stakeholders should be able to use digital tools to conduct the information flows and documentation requirements associated with trade, cross-border trade. Because digital trade depends on trust, and trust requires legal certainty and it requires recognition. Then should all the system B2G in country in national level and G2G and B2G in ASEAN level. Then this action should accelerate the process to make our ECC and ETR more materialized. Another thing is from the government side, we need to make sure that the environment for this kind of the ecosystem has the certainty to move on, especially the private sector. They need to have the feeling of the certainty to use the electronic transaction. We realize today the importance of the legal modernization of these legal instruments. We also recognize that it's important to have capacity building so that the end users will know how to adapt to this modernization. AI is also helping businesses, and especially micro, small, and medium-sized enterprises, to navigate increasingly complex regulatory environments. AI's impact on trade represents complex regulatory challenges, necessitating international cooperation and supporting efficient trade operations and negotiations. Blockchain is reliable or trustworthy precisely because there is nobody, specific person to manage it. Because in finance, automations create speed, but enforceability builds trust, and trust is so important in our sector. We need to align this sort of interpretive coherence and legal education. We talk about legal professions in other fields as well. We talk about judges, we talk about other regulators who seemingly have nothing to do with technology. We need to educate them as well, and that is very important for the full adoption of it. ประเทศไทยก็ควรจะเหมือนกับหาจุดที่มันสมดุลแล้วก็บอกให้ชัดว่า developer เนี่ยจะต้องทำอะไรนะครับก็จะได้จัดรีสอร์ทแล้วก็จะได้ใช้ในการประเมินต้นทุนนะครับได้อันนี้ก็เป็นแนวทางที่พยายามจะเดินต่อนะครับแล้วก็ตอบโจทย์การทำงานมากขึ้นหน้าที่ของเราคือทำยังไงให้เทคโนโลยีใหม่กับหลักการกฎหมายที่มีอยู่
มันถูกมั่นใจว่ามันใช้ได้นะคะดังนั้นสิ่งที่เราทำในเชิงที่จะปิดแก็ปตรงนี้มันคือการสร้างสแตนดาร์ดหรือการสร้างไกด์ไลน์ที่จะเอาตัวอย่างของเทคโนโลยีที่มันมีอยู่ณจังหวะต่างๆเนี่ยมายกตัวอย่างให้เห็นว่ามันสอดคล้องแล้วมันทำให้เรากล้าใช้ได้ยังไงคนอาจจะเข้าใจผิดว่าโลกสังคมดิจิทัลที่มันดีที่สุดคือโลกสังคมที่ไม่มีความเสี่ยงซึ่งมันไม่ใช่ความจริงนะครับทุกครั้งที่เราก้าวออกจากบ้านมันมีความเสี่ยงตลอดเวลามันเป็นเพียงแค่รูปแบบใหม่และเราต้องเข้าใจมันแค่นั้นเองโดยในยุคปัจจุบันเนี่ยมันก็วิ่งไปสู่ e-commerce มันวิ่งไปสู่ digital government นะครับเพราะฉะนั้นเราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นการค้าขายข้ามชาติโดยไร้กระดาษเนี่ยก็เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เช่นกัน One challenge is resistance to change, and the lack of understanding about what the law is trying to achieve. สวัสดีค่ะท่านผู้ชมต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ในรายการ Law Talk Digital Dive ค่ะรายการที่จะพาทุกท่านมารู้จักเกี่ยวกับในแง่มุมของกฎหมายในรูปแบบใหม่ๆและรวมทั้งมิติของกฎหมายในโลกของการค้าทางอิเล็กทรอนิกส์ค่ะในวันนี้ดิฉันหลุยส์ ลักษมีรับหน้าที่พิธีการดำเนินรายการงานในครั้งนี้และพร้อมแล้วค่ะที่จะพาทุกท่านมารู้จักแบบเจาะลึกกับคำว่ากฎหมายของโลกดิจิทัลค่ะและใน EP นี้ของ Law Talk Digital Dive จะพาทุกท่านไปรู้จักเกี่ยวกับในอีกหนึ่งมุมมองของกฎหมายและสำหรับทุกท่านค่ะที่สนใจเกี่ยวกับกฎหมายดิจิทัลโดยเฉพาะการปฏิรูปกฎหมายเพื่อรองรับการค้าอิเล็กทรอนิกส์ในระดับอาเซียนกับตอน TradeTrust และบทเรียนจากสิงคโปร์จะปฏิรูปกฎหมายให้สำเร็จต้องมากกว่าการออกกฎหมายในตอนนี้เราจะได้ไปเจาะลึกกับบทเรียนจากประเทศสิงคโปร์ผ่านประสบการณ์ตรงของคุณซินยงโหล Independent Consultant จากสิงคโปร์ผู้ที่มีบทบาทในการขับเคลื่อนนโยบายดิจิทัลของประเทศค่ะและคุณซินยงโหลจะพาเราย้อนรอยเส้นทางของสิงคโปร์ตั้งแต่การออกกฎหมายธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ฉบับแรกเมื่อปี 1998 ไปจนถึงการพัฒนาเครื่องมือดิจิทัลอย่าง TradeTrust เพื่อจะให้ภาคธุรกิจสามารถใช้งานกฎหมายใหม่ได้จริงไม่ใช่เพียงแค่มีไว้เฉยๆเท่านั้นค่ะฟังดูน่าสนใจใช่ไหมคะทุกท่านคะและใน EP นี้พร้อมให้ทุกท่านได้มาติดตามกันแล้วค่ะWelcome to today's integrated panel session, Digital Trade and Transition, Legal and Institutional Strategies for Implementing ML/ETR and Unstructured Text, Addressing ETR Challenges and Supporting ECC in the ASEAN context. We'll be exploring today how countries across ASEAN and beyond are building legal and institutional frameworks for digital trade. We'll be looking at two key instruments, the ML/ETR and also the ECC Convention, both of which play vital roles in strengthening trust, efficiency, and cross-border digital transactions. Adopted in 2017, the ML/ETR enables the use of ETRs, such as bills of lading, bills of exchange, promissory notes, and warehouse receipts, both domestically and across borders, by recognizing the legal validity and enforceability of ETRs, which are functionally equivalent to the paper-based counterparts. It improves speed and security, and it's beneficial to sectors such as logistics and finance. You'll hear more from that from my speakers today. And on the other hand, the ECC Convention was adopted in 2005 and entered into force in 2013. The ECC Convention ensures that contracts and other communications exchanged electronically are as valid and enforceable as the traditional paper-based equivalents. We have a very nice coverage of different perspectives today, some of which are also from jurisdictions who has adopted the ML/ETR and/or are also parties to the ECC. Organization's perspective, can you please try to explain to us why is legal modernization, whether through the use of ETRs or the ECC, seen as a priority for digital trade? So for example, for those who have already had a head start in the adoption and implementation of the ML/ETR or the ECC, so perhaps I can have some input from Sin Yong. Can you please name like one or two initiatives or milestones that best reflects your progress so far in your jurisdiction?
I think before we actually talk about this, let me take a minute or so to share some slides that I've cooked up to give everyone an idea of the journey that we took since the implementation of our first Electronic Transaction Act. As you can see, this is the journey that we took. We had our first Electronic Transaction Act since 1998, and subsequently it was progressively updated with ECC, and the latest, but not the least, in 2019, we actually incorporated MLETR into our legislation. And from the policy perspective, why did we do that and why we are doing what we are doing? I think the answer is very simple, right? It's about enabling digital economy. And if you look at the digital economy report that we published a couple of years ago, our digital economy actually make a large part of our GDP. Not only in terms of bringing revenue, but more importantly, it creates a lot of jobs, particularly in the tech sector. As you can see, we actually broken down the contribution from the various sectors into the technology supplier as well as the technology consumer. And how does MLECC or relating model laws such as MLES or MLETR come into play? You can't see all these MLs from just the digital economy report. But in order to have a vibrant digital economy, of course, you need digital infrastructure. And if you look at another report that we published also a couple of years ago about the Singapore Digital Economy Blueprint, you will see that we actually categorize digital infrastructure into 3 different key components. Of course, on the bottom layer, you have the hard infrastructure, like your digital network, your 5G network, internet access. And of course, in the top one, you have the soft infrastructure, and in the middle one, you have a layer that we call middleware that links the soft and hard. So it's in this soft infrastructure that UNCITRAL's text play a very important role. And it's also because of this UNCITRAL model laws or even convention that were incorporated over time into our legislation that we are able to actually build a holistic digital infrastructure that supports the modern digital economy. In terms of the barriers that your organization have encountered and the strategies that your organization has implemented to help move the legal reform forward? I think the number one challenge is resistance to change and the lack of understanding about what the law is trying to achieve. Okay, I'll give you an example. Just now, Kun Kani talked about digital signatures require root CA. And gentlemen here talk about the need for digital signature. Actually, signature is just needed as proof or evidence of intention by the contracting party. And the famous innovation that I came across 20 years ago is when I buy software from Microsoft. It comes in a box and a wrap. Actually, the software contains an end-user agreement. The fact that I open up the box, I tear the wrap apart, actually is already a contractual relationship form between myself as the buyer of the Microsoft software, Word, whatever we call it, and Microsoft. Did I really put a signature on it? No. But is there a contract established? Yes. So to put it simply, say for example, tomorrow I send you a PDF document. You receive via email. You cut and paste your image of the photo of your signature and put it on that
document and have it printed and email it back to me. Is that a signature? Yes, it is a signature. But what's the difference? It's the burden of proof. Because both are signature, both are recognized as signature, both are recognized as the intention of establishing a contract. Just that when I sue you based on the document, if I receive a cut and paste image of your signature, the burden of proof is on me. Now, then, when do we use such a simple electronic signature? When do we use secure digital signature that require root CA? That depends on the value of the contract. So like e-commerce, you order your spec, you order your shoe, simple one will do. We don't need root CA. And there's no root CA because you sign on to the e-commerce platform, you already identify yourself with the platform by using the platform's credential. So you have been identified as an individual. And of course, if you have a high-value contract that's worth millions of dollars, perhaps you want to make use of the arcade technology of PKI that requires root CA. But today, with modern internet technology, you don't really require root CA, in my opinion. What I come to realize is that the awareness and understanding of the related legal frameworks in terms of digital trade is particularly important in order to encourage adoption and usage of these instruments. It's also one of the very common barriers that that jurisdictions have been facing in terms of the implementation of these modernizations. But to move forward into the topic of collaboration, a question that I have with a lot of you today is that how can the ASEAN member states in particular collaborate more effectively to ensure that there's a well-recognized cross-border recognition of ETLs and ECs-compliant electronic contracts, being aware of the fact that our in-person panelists today are from ASEAN states? DEFA is definitely things that I think everyone should watch out for. Because I was involved in also DEFA when I was working for the government, particularly in a paperless trade chapter. In fact, I was also involved in JSI, where we are the one that push in MLEDR. So I think this is very important. So I think if let's say ASEAN, my personal opinion is that if ASEAN can actually institutionalize knowledge sharing, capacity building, bring in those sessions where the more digitally matured country can actually share their experience and best practices with the lesser digital mature country, I think that will accelerate the integration of ASEAN, which recently Chairman of ASEAN, which is their Prime Minister, has been saying we need to integrate more because of the fight somewhere else. So from the point of view of the business and trade community, or how you view their point of view, how does legal certainty through the use of ETRs or the ECC translate into real-world benefits or concerns for them? And what do business need from you or governmental organizations or public sector organizations to accelerate the adoptions of these instruments? We actually can learn something from the past. See, just now I shared that Singapore implemented our Electronic Transaction Act in 1998. And once ETA was enacted, technically, all contracts can be established electronically. Legal certainty certainly is very helpful, but in my opinion, it's not successful, not enough for mass adoption. Why I say that? It's because I still remember when I buy my insurance policies, even back in 2000, middle of 2000. My insurance agent still need to bring a stack of paper to my house for me to sign. It's only in the late 2010, approaching 2020, that I can actually sign the insurance policy online. So from 1998 to, let's say, 2010, plus minus, actually 12 years.
for the insurance company to implement a system that allow their policy document to be signed by their customer online. That is how long the industry need. And one of the key lessons we learned from this episode is when we enacted MLETR, we know we need to do more than just education. We need to provide industry with the necessary tools and utility for them to be able to implement ETR almost immediately, other than education. You cannot run away with education. So that is the reason why in my job, we created this program called TradeTrust. Not only includes legislative reform to incorporate the MLETR, we also created a set of digital tools and utilities that we provide free to anyone in the industry, not only within Singapore, but outside Singapore to use for free. Because from the ECC or even MLEC's episode, we learned that even if government pass a legislation, industry will need time. And they may not know how to use it. So I think it's the government's job to actually create the necessary enabler to teach and enable the industry to make use of the piece of legislation that you put in place. Can you all name one specific action, whether it being legal, institutional, or regional, that you would recommend undertaking so that we can scale digital trade via ETR and ECC across ASEAN states? One thing I think of is to quickly conclude the DFA and really seriously look at what DFA gives us and institutionalize concrete actions that can implement that DFA, which I believe is quite groundbreaking. Can you use one line to name the most urgent action that you think there is to advance digital trade through ETR and the ECC? Legislation and technology move a long way, and we are much more advanced now. There are many things that we can do today that we can't do in the past. So we really need to do things differently. I think in a modern digital economy, having a uniform digital rules that enable us or businesses to trade with one another is very important. And these digital rules need to be compatible or interoperable across jurisdictions if we are talking about cross-border trade. So I think platforms like this play a very important role as a gathering of experts, both policy makers, academia, and industry practitioners to share knowledge and best practices. Especially for Thailand, which I understand they have just implemented ECC, I think the next important milestone will be the incorporation of MLETR into Thailand's legislation. I think this will enable the last remaining piece of paper to be effectively digitized. คุณซินยงโหลเริ่มต้นด้วยการเล่าเส้นทางของสิงคโปร์มีการวางรากฐานกฎหมายดิจิทัลโดยสิงคโปร์มีกฎหมายธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ฉบับแรกตั้งแต่ปี 1998 และมีการอัปเดตเรื่อยมาโดยเฉพาะในปี 2019 ที่มีการนำเอา MLETR หรือกฎหมายแม่แบบว่าด้วยบันทึกธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์มาปรับใช้ในกฎหมายในประเทศอย่างเป็นทางการและทางคุณซินยงโหลยังย้ำว่าจุดเริ่มต้นของทุกอย่างคือการสนับสนุนเศรษฐกิจดิจิทัลซึ่งในสิงคโปร์ถือเป็นกลไกสำคัญของ GDP และเป็นแหล่งสร้างงานโดยเฉพาะในภาคเทคโนโลยีโดยคุณซินยงโหลอธิบายว่าการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลของประเทศไม่ใช่แค่เรื่องของเทคโนโลยีเช่นอินเทอร์เน็ต 5G หรือเซิร์ฟเวอร์แต่ยังรวมถึงโครงสร้างพื้นฐานด้านกฎหมายหรือ Soft Infrastructure ซึ่งเป็นชั้นในการเชื่อมโยงที่สำคัญในการทำให้ระบบประเทศทำงานได้อย่างสอดคล้องและ Arbitral Model Laws ต่างๆเช่น MLETR หรือ ECC อนุสัญญาว่าด้วยการสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์ก็เป็นหัวใจสำคัญในระดับนี้ค่ะ
ซึ่งคุณซินยงโหลยังมีการแชร์ว่าในอุปสรรคสำคัญคือความไม่เข้าใจและความกลัวการเปลี่ยนแปลงโดยให้ตัวอย่างเรื่องลายเซ็นดิจิทัลว่าแท้จริงแล้วลายเซ็นคือการแสดงเจตนาไม่ใช่เพียงแค่เป็นสัญลักษณ์ทางเทคนิคเช่น PKI หรือ CA ยิ่งถ้าเป็นสัญญาเล็กๆอย่างการสั่งซื้อออนไลน์หรือการใช้ระบบแพลตฟอร์มที่ระบุตัวตนแล้วความจำเป็นในการใช้เทคโนโลยีระดับสูงก็อาจจะไม่จำเป็นเลยแต่ในสัญญาที่มีมูลค่าสูงอาจจำเป็นจะต้องมีเทคโนโลยีรองรับเพิ่มเติมค่ะคุณซินยงโหลยังมีการย้ำด้วยนะคะว่าแค่การออกหมายไม่เพียงพอสำหรับการที่จะให้ภาคธุรกิจนำไปใช้ได้ทันทีจากประสบการณ์ของสิงคโปร์แม้จะมีกฎหมายรองรับตั้งแต่ปี 1998 แต่กว่าจะมาเห็นธุรกิจอย่างบริษัทประกันเริ่มใช้ลายเซ็นดิจิทัลอย่างจริงจังก็ใช้เวลามากกว่า 12 ปี นั่นเป็นเหตุผลค่ะที่ทางรัฐบาลสิงคโปร์เริ่มกับโครงการ TradeTrust ซึ่งไม่ใช่เพียงแค่การปฏิรูปกฎหมายแต่รวมถึงการสร้างเครื่องมือดิจิทัลและระบบสนับสนุนเพื่อให้ภาคเอกชนสามารถใช้งานได้อย่างทันทีหลังออกกฎหมายเครื่องมือเหล่านี้ค่ะเปิดให้ใช้บริการฟรีแม้กับหน่วยงานนอกประเทศเพื่อที่จะเร่งให้เกิดการใช้งาน MLETR และ ECC ในทางปฏิบัติแต่การเปิดใช้งาน MLETR อย่างเดียวยังไม่เพียงพอหากไม่มีการดำเนินงานทางด้านโครงสร้างและมีการส่วนร่วมจากภาคส่วนอื่นๆควบคู่กัน3 เสาหลักที่สิงคโปร์ใช้ในการขับเคลื่อนการค้าดิจิทัลไร้กระดาษเกิดขึ้นได้จริง 1. การปฏิรูปกฎหมายที่ครอบคลุมและทันสมัยสิงคโปร์เป็นประเทศแรกในโลกที่รองรับ MLETR อย่างเป็นทางการในระดับกฎหมายหรือ Electronic Transaction Act ฉบับปรับปรุงปี 2021 และมีการบรรจุบทนิยามที่ชัดเจนเกี่ยวกับเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ที่มีผลทางกฎหมายพร้อมทั้งรองรับความสามารถของเทคโนโลยีใหม่ๆเช่น DLT หรือบล็อกเชนให้สามารถทำหน้าที่เหมือนเป็นเอกสารดั้งเดิมอย่างถูกต้องตามกฎหมายแต่สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือการให้คำปรึกษาสาธารณะเพื่อให้ทุกภาคส่วนเข้าใจและยอมรับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ไม่ใช่การออกกฎหมายโดยหน่วยงานเดียว 2. โครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลร่วมกับภาคเอกชน TradeTrust ไม่ใช่เพียงแค่โครงสร้างและโครงการจากภาครัฐแต่เป็น Public-Private Partnership ที่สิงคโปร์ใช้พัฒนาและผลักดันโครงสร้างพื้นฐานกลางที่จะทำให้การออกส่งรับและตรวจสอบความถูกต้องของเอกสารการค้าอิเล็กทรอนิกส์ระหว่างประเทศได้เป็นไปอย่างราบรื่น TradeTrust ทำหน้าที่คล้ายรากฐานกลางที่เชื่อมระบบต่างๆเข้าด้วยกันหรือ Interoperability โดยใช้ Open Standard และเทคโนโลยี DLT เพื่อให้ประเทศอื่นๆสามารถเชื่อมต่อกับโครงสร้างของสิงคโปร์ได้โดยไม่ต้องสร้างระบบใหม่ทั้งหมดและนี่ค่ะคือกุญแจสำคัญที่จะทำให้ MLETR ไม่ใช่เป็นเพียงแค่กฎหมายแต่กลายเป็นสิ่งที่ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน 3. การสร้างระบบนิเวศ Ecosystem ที่ยั่งยืนและพร้อมขยายผลในระดับภูมิภาคเน้นว่าการผลักดันการเปลี่ยนแปลงในระดับกฎหมายต้องใช้กลไกที่ต่อเนื่องไม่ใช่แค่การออกนโยบายชั่วคราวสิงคโปร์จึงตั้งคณะทำงานระดับนโยบายที่มีภาครัฐผู้ประกอบการและนักเทคโนโลยีเพื่อการดูแลการบูรณาการในระยะยาวและการสร้างความเชื่อมั่นในการยอมรับเอกสารทางอิเล็กทรอนิกส์ประเทศคู่ค้ายิ่งไปกว่านั้นสิงคโปร์ยังทำงานเชิงรุกในระดับอาเซียนและ APEC เพื่อที่จะผลักดันให้ประเทศเพื่อนบ้านได้ใช้แนวทางเดียวกันโดยมี TradeTrust เป็นแม่แบบของโครงสร้างพื้นฐานร่วมที่ไม่จำกัดสิทธิ์ของการใช้งานและเปิดให้เชื่อมโยงได้อย่างปลอดภัยในส่วนของอาเซียนทางคุณซินยงโหลเสนอว่าควรวางโครงสร้างกลไกและแบ่งปันความรู้ระหว่างประเทศสมาชิกเช่นการจัดอบรมแลกเปลี่ยนจากประเทศที่มีความพร้อมมากกว่าไปสู่ประเทศที่กำลังเริ่มต้นเพื่อให้การรวมตัวของอาเซียนในด้านของดิจิทัลเป็นไปอย่างราบรื่นอีกทั้งยังเน้นถึงความสำคัญของ GFA หรือ Digital Economy Framework Agreement ซึ่งเป็นข้อตกลงความร่วมมือที่มีบทบาทสำคัญในการผลักดันการค้าไร้กระดาษและความร่วมมือด้านเทคโนโลยีในภูมิภาคและท้ายที่สุดแค่กฎหมายยังไม่พอแต่จะต้องมีการลงมืออย่างจริงจังต้องคิดต่างจากอดีต
เราจะต้องพัฒนานโยบายเทคโนโลยีและระบบสนับสนุนให้พร้อมเดินหน้าไปพร้อมกันด้วยค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบทเรียนที่เราได้รับจากสิงคโปร์ในวันนี้ต้องทำให้เราได้ชวนคิดค่ะถึงบทบาทของภาครัฐในแบบที่ไม่ใช่แค่การออกแบบกฎหมายแล้วจบแต่จะต้องนึกถึงการสร้างระบบนิเวศที่จะสามารถใช้งานได้จริงโดยเฉพาะในบริบทของเศรษฐกิจดิจิทัลที่กำลังขับเคลื่อนภูมิภาคอาเซียนอยู่ในขณะนี้และจากมุมมองของคุณซินยงโหลเราจะได้เห็นแล้วค่ะว่ากับการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงจะต้องอาศัยทั้งนโยบายกฎหมายเทคโนโลยีและการสร้างความเข้าใจไปพร้อมๆกันและสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความร่วมมือระหว่างประเทศสมาชิกอาเซียนที่จะสามารถเร่งให้เกิดการเปลี่ยนผ่านไปสู่เศรษฐกิจดิจิทัลที่ไร้พรมแดนและนั่นคือสิ่งที่เราต้องคิดเผื่อลงมือและเดินหน้าไปพร้อมกันค่ะท่านผู้ชมคะและจากเนื้อหาที่เราได้รับฟังกันไปในตอนนี้หวังว่าจะมีประโยชน์และจะช่วยขยายความเข้าใจให้กับทุกท่านได้มากยิ่งขึ้นและถ้าหากว่าท่านเห็นว่ากับในตอนนี้มีความน่าสนใจและน่าติดตามแค่ไหนอย่าลืมที่จะแชร์และบอกต่อให้กับเพื่อนๆของคุณได้รับทราบกันด้วยนะคะสำหรับใน EP นี้ค่ะเราได้ทำความเข้าใจกันไปกันบ้างแล้วและสำหรับในตอนหน้า EP หน้าเราจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับในด้านของกฎหมายดิจิทัลรูปแบบใหม่ๆอะไรเพิ่มเติมกันบ้างอย่าลืมมาติดตามกันได้ในตอนหน้านะคะ Thank you.